Takaabura kunyija mayiro. Kamasiimwe. Asiimwe munonga. Naanye ngu nombiiha amazima. Aragira nti oburokore kandi waburigama eriizooba. Erizooba twatwireho okwaya twatwenda kuza aha kanisa kwonka naagira ngu reka mpike mpurire ebi orangambire. Hey. Hati nandi okwo naahurira naakumiisinga munonga. Manya hati obu nkuba ndi okwo iwe nooba nooteekateeka ngu ndi omu bandi kwonka nyowe noora akarungi. Nkakugira nti nyowe niiwe mwishiki w'ogwo Shuba. wenka ou naaraareebireho omu magara gangye nkahurira naakunda. Ashika nooshusha waagiraho nk'emyaka yaakura tokashweraga? Kare nyowe hakaba hariho buraaza wangye. Yaija yaashwera omukazi, omukazi yaamukiitinga kare yaamwanga hati naanye obwe eki naareebeire ahari buraaza wangye, naanye eby'abakazi byantama. Nyowe naanindeeba ori nk'okuzire mbaire ningira nti obundi niinyenda kuba second lady. Hapana. Nyowe tinkashwerahoga mukazi weena. Ntahuka naayeyongyera kukukunda. N'eby'okushwera tinkubimanya nambwenu ku turahika ewaara n'emirimo y'ekitanda ntakugimanya gye. Oteebuuza ahakuba tinkabikorahoga. Haza nangwa naanye niinyenda kurahuka just naanye nyenda ongambire eki oriyo nooyenda kungambira ngumizemu kuba niinyenda kuza aha church. Hati owangye Kandi hati noija naahikayo ekiro owaawe hati obu wangira nti hariyo obuzibu ku ndaaruga okwo Orwamukaga twaba nitugarukayo. Yaba Bright. Hey! Kaba buzire shumwana. Kaba buzire. Good. Yakura. Kimwana. Wahamya. Oriyo toine eshonga? Ndiyo. Eh. Ajajajaja. Abaana bawe bariyo? Eh? Abaana? Eh, kiri kirabe ninsiga kikuri omu maguru tikyakuzire ebiro ebi. Eh? Ori omwishiki omukuru noya yashwirwe ninga? Ori omwishiki w'omukuru. Konka hati ori omu baana nka muka ori omu baana nka mukaaga mushanju aho. Konka paka egyo emyaka eyagyenda ori omu myaka mingi. Ah, weena okahinduka weena wa Enjuga nowaagiriire ei ori omwishiki ou wazaire aheeru nooreba ngu yaabaire naakira na bariya bari abakuru bariya. Eh, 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 obwire bubaire buri buraingwa. Ayayaya! Beitu ebyishiki, ebyishiki biriya bya Kakoba bikiriyo? Buri bikandwaza enjuku mwana. Eyaawe ekakira? Obu naareebire naahona eri enjuku. Ha, tindigarukira kukwanakwana. Ayayayayay! Biriya ebyana obu naabihonire kikahwa. Ah, omukazi aine amagara taine shonga yoona. Atereire weena noshusha oti n'akasente hati okafunamu famire noogireeberera gye. Naanye kare nkahika tibyatambura gye, naagira nti byanga kukwatagana kwonka naanye hati ndi omu ky'okuronda omukazi, eby'okucakara niinyenda kubireka, eby'okucakara niinyenda kubireka kwonka hati iwe waahitsya famire yaawe, nootereire munonga munonga, nootereire nootiine shonga yoona nangwa nangwa na kamwe.